Muchas gracias, Paula. Ahora le cedemos el uso de la voz a la compañera Karen Gómez. Mi nombre es Karen Anaí Gómez Susano. Mi número de matrícula es 2019-69593 y apoyo a la maestra Laura Gatica. Muchas gracias, Karen. Ahora le cedemos el uso de la voz a la compañera Vero Herrera. Buenos días, soy Verónica Herrera Escobedo, con número de matrícula 2018-32550 y apoyo a la maestra Laura Gatica en su candidatura. Muchas gracias, Vero. Le cedemos el uso de la voz a la compañera Marlene Alcantarilla. Buenos días, mi nombre es Marlene Alcantarilla Organillo, soy de matrícula 2018-29875 y yo apoyo a la maestra Laura Gatica Barrientos. Muchas gracias, Marlene. Ahora le cedemos el uso de la voz a la compañera Lidia. De acuerdo. Tanto en tiempos de vacas gordas, ¿Le cedemos el uso de la voz a la compañera Lidia? Sí. Hola, buenos días. Mi nombre es Lidia Gallegos Lorenzo, con matrícula 2018-27628 y mi apoyo total a la maestra Laura Gatica Barrientos. Muchas gracias, Lidia. Ahora les